Sonido bronquial. Como podemos escuchar, a la auscultación, el sonido pulmonar normal lo podemos asemejar al paso del aire con nuestra boca abierta o al paso del aire por un tubo. El sonido broncovesicular es un intermedio entre el sonido bronquial y el vesical, y se escucha entre los pulmones y las grandes vías aéreas. Los crepitantes o estertores son la consecuencia de la presencia de líquido en los alvéolos. De este modo, cada vez que la persona inhala ese aire que ingresa al alvéolo, remueve el líquido que se encuentra adentro, provocando un sonido que podría ser similar al de un vaso con agua en donde ingresó un sorbete y sopló creando un burbujeo, pero también puede sonar como el pisar hojas secas, o como arrugar el papel o frotar cabellos. Estos crepitantes pueden ser gruesos o crepitantes finos. Este sonido crepitante suele aparecer durante el final de la inspiración o en algunos casos también puede aparecer durante la expiración. La presencia va a indicarme directamente que va a haber un líquido que puede ser agua, pus o sangre. ¿Cómo darse cuenta a nivel clínico? En este caso debes saber claramente lo importante que va a ser el esputo que eliminó la persona. Si el esputo es blanquecino o mucoide, pensaremos entonces en que la causa del crepitante podría ser una insuficiencia ventricular izquierda o un efisema pulmonar. ¿Cómo diferenciar uno de otro? Bueno, es importante saber que la presencia de crepitantes ante un fallo ventricular izquierdo se debe a un aumento en las presiones pulmonares venosas, lo que conlleva a un edema de pulmón o a una congestión pulmonar. Como el ventrículo izquierdo bombea la sangre que viene de ambos pulmones, un problema a nivel de este ventrículo izquierdo provocará una congestión en ambos pulmones, comenzando por las bases. Por lo tanto, que un paciente me presente crepitantes en ambas bases pulmonares me hace pensar en un paciente con un fallo cardíaco izquierdo. En caso de que el esputo sea purulento, pensaremos en procesos infecciosos, como por ejemplo una neumonía o una bronquiectasia. Y si la persona presenta esputo sanguinolento, pensaremos entonces en las principales causas de hemoptisis, como son la tuberculosis pulmonar, el cáncer de pulmón, el embolismo pulmonar y las bronquiectasias. Los sibilantes son una consecuencia del broncoespasmo, una luz bronquial disminuida que provoca una mayor turbulencia en el aire que pasan a través de él, provocando un sonido en el que es similar a los de un silbido, un quejido o de un sonido agudo, mayormente que aparece en la inspiración. En esta tendremos dos tipos de variantes, la cual va a ser un monofónico y polifónico. En el monofónico tendremos que va a consistir en la presencia de un sonido sibilante de un solo tono, lo cual sugiere que podría ocurrir un solo espasmo en un solo bronquio. En los sibilantes polifónicos podremos que en esto podría significar lo que son varios bronquios con la reducción de una luz, por lo que se puede pensar que es un broncoespasmo generalizado, como lo puede ser el asma, la alergia o el POC.
broncus, estertores secos o gorgoteo. Cuando escuchamos ruidos de este tipo, podemos pensar en patologías que aumentan la secreción dentro del bronquio. Así puede ser asma alérgica, bronquitis crónica, bronconeumonía, tuberculosis pulmonar, bronquiectasias o reacciones alérgicas. Estridor. Aparece como consecuencia de la obstrucción de las vías aéreas mayores y se ausculta principalmente a nivel del esternón y de la tráquea, percibiéndose como un sonido agudo de tono alto y que solo aparece como consecuencia de un cuerpo extraño o una compresión de las vías aéreas mayores, ya sea un cáncer bronquial, una epiglotitis, una tosferina o un Krupp. En esta imagen se muestra una broncoscopía a nivel de la tráquea, en donde esta aparenta una masa de crecimiento interbronquial, donde se está reduciendo bastante la luz del bronquio. El frote pleural se produce por contacto de las dos hojas pleurales debido a una disminución o ausencia de líquido pleural. Auscultaremos este ruido similar como un roncus, pero que no va a desaparecer con la tos y en todo el ciclo respiratorio, aunque va a predominar en la inspiración. En algunas patologías de las que podemos pensar al escuchar este ruido es pleuritis, neumonía o embolismo pulmonar.